Carlos Vives y sus raíces en la cumbia y el vallenato. Amigos de Facebook, hoy nos sumergimos en una historia que no solo habla de música, sino de identidad, cultura y de un mensaje muy especial que Carlos Vives quiere compartir con todos nosotros. Carlos Vives, el embajador de la música colombiana, ha dedicado su vida a contar las historias de su tierra a través de la cumbia y el vallenato. Pero no solo canta por el placer de hacerlo, su propósito va mucho más allá. En su más reciente trabajo, Cumbiana, nos lleva a las raíces de estos géneros musicales, conectándonos con las antiguas civilizaciones que habitaron la región de la Ciénega Grande y de los pueblos Chimila y Procabuy. En sus palabras, la cumbia y el vallenato son un regalo de Colombia para el mundo. Vives nos invita a reflexionar sobre la importancia de nuestras raíces, de nuestra historia y de cómo a través de la música podemos preservar y honrar nuestro pasado. Este nuevo álbum es una ventana a los sonidos ancestrales que han sobrevivido por generaciones y que hoy se enfrentan a desafíos de conservación. La contaminación, la minería y el desarrollo no controlado amenazan estos ecosistemas, de donde nacen las tradiciones y el arte que conocemos hoy en día. Para Vives, preservar estos lugares no es solo salvar la naturaleza, sino también proteger nuestra identidad y cultura. ¿Y sabes qué es lo más bonito de todo esto? Carlos Vives no solo canta para Colombia, sino para todo el mundo. Nos recuerda que cuando cantamos nuestra propia historia, también estamos compartiendo algo universal. Al hablar sobre su tema La Gota Fría, menciona que cuando empezó, muchos le decían que nadie fuera de su país entendería sus canciones. Y mira ahora, su música ha llegado a cada rincón del planeta, mostrando que la autenticidad y el orgullo por nuestras raíces siempre encuentran un eco en los demás. A través de la cumbia y el vallenato, Carlos también rinde homenaje a Gabriel García Márquez, el gran escritor colombiano que mostró el realismo mágico y las tradiciones de su país al mundo. Vives reconoce que en los relatos de Gabo están reflejadas muchas de las historias y de la cultura chimila, un tesoro invaluable que debemos recordar. Carlos lo dice claro, la cumbia no solo comenzó con la llegada de África, sus raíces son aún más antiguas y están profundamente entrelazadas con la tierra de Cumbiana. Ahora, aquí va mi pregunta para ustedes. ¿Cuál es su canción favorita de Carlos Vives y por qué? ¿Les recuerda algún momento especial o alguna historia de su vida? Comenten abajo, quiero leer todas sus respuestas. Para cerrar, quiero invitarles a escuchar Cumbiana y sumarse a esta aventura de descubrir y valorar nuestras raíces. Porque como dice Carlos, quien cuenta su aldea cuenta al universo. Así que amigos, no dejen que nuestras historias se pierdan en el olvido. ¿Qué opinan? Te estaremos leyendo en comentarios. Si quieres enterarte de más chismecitos como este y estar bien conectados a las redes sociales, aquí nomás en La Mejor FM.